Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. À 20h55 minutes sur Kréol FM, bien évidemment. Hein, le bon micro casque, hein. Yes, I, nou aprésié. Effectivement. Allez, bah tiens, le temps que, hein, li va fé in ti koukou du koté de Facebook parske t'en as un du koté de Boubouk. Allez, un petit coucou à Lina du côté de Boubouk, voilà. Un petit coucou à l'équipe Tropical Night. Ouvé, ouvé. Un petit coucou aussi à Mathilde Fleur du côté de la Saline là-bas. Mathilde Fleur. Tu veux ou tu veux pas ? Bon, mé j'espère que vous avez bien apprécié la séquence musicale. Eh, tu sors, tu ressors et tu vas prendre l'air. Tu dégages. Voilà. Avèk kisa ou di sa ? Ah. Le moun dèrièr ou la. Ah non, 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 non. Non. Allez, tu sors. Tu sors. Désolé, mais c'est les directives. Si tu restes là, tu fermes ta bouche, tu... Non, non, non. Nou la u dé direktiv. Lé pa posib, té. Oh là là. Micro, li na pa de micro. Li lé tousèl, le pauvre marmay. Alors, bref. Hey, tu veux un câlin ? Dany, sa fé in kalin ? En tout cas, bonne route à notre ami Eric, donc manager Spurway, qui était avec nous ce soir. Donc, on a bien découvert. Ça sent bon. Ouais, on a bien découvert le monde du parfum, donc la naissance de la marque Spurway. C'est magnifique. Donc, nou kontinié avèk les délires, avèk Dany, oui, Chrissy, Lova et moi-même, Vincent, l'homme du mardi soir, hein, toujours. Vincent, ou lé sir, ou lé sir ? 2014, l'année de la force. C'est Bambi. É ou koné koi ? Nou shanj pa les bonnes habitudes. Bambino. Les bonnes habitudes. Youhou ! Voilà, good. Alors, aïe, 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 sa mèt sa, hein. Ah, moin osi, mi vé fé mon... Ton truc ? Mon... Ah, que oui, Dany. Non. Trouv talan, ou ? Alors, Aimons-nous vivants ce soir. Voilà, bonsoir à tous ceux et celles qui nous rejoignent jusqu'à 23 heures. Il reste encore 2 heures de temps pour passer ensemble. Dans 1 heure de temps, ce sera les annonces rencontres et le thème coquin, l'horoscope coquine, non ? Lé bon ? L'horoscope coquin. Parèy, coquine. Mé té vé fé in ti pé la syntaxe, coquine, coquin, é ouais. Déconseillé aux moins de 16 ans, hein. Déconseillé aux moins de 18 ans. Son langage aussi, il est déconseillé. Non, mais moins de 16 ans. Moins de 16 ans ? Ouais, moins de 16 ans, t'es là. Ah bon ? Ah bon ? Moins de 16 ans déor. Ouais, moins de 16 ans déor. Bon, ben, ah ouais. Hey, vilin manièr, fou déor. Tak le baro. Ti koukou à Misty, donc, du côté de là-bas. À tous les artistes, Wako, Devo, Raja Sidga. Youhou ! Banna va rekonèt azot, sak lé nou. Ah que oui, ah que oui. Karen, Sonji. Ah que oui. Oh, mé néna pou fé. Néna bokou, hein. Amir, Tivik, tout la bann, la ti troup, big up azot, mèm zot i koné zot. Ékout Tawar. Alors, les amis, appel à nos standards, hein, 02 62 45 02 02 ou le 45 03 03. Di anou in ti kou, le thème soft, donc, hein ? Sé koi ou di ou la, Dany ? Doudou gaté. Hein ? Hein ? Bah non, la pran ali. Ouais, tu es bizarre, toi. La pran ali. 45 02 02, standard. Allô, oui ? Bon, bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, ça va bien, et toi-même ? Koman i lé ? Ouais, ça va. Alors, la Bulix, elle est bien ? La Bulix. Elle est pas là ce soir, elle. Elle est pas là. Sak i koz ankor, koman i apèl fanm la ankor ? Best fanm la. Fanm la, koi. Eh ben. Mais qui est cette charmante voix ? Voilà, c'est mieux. Nana Lova é Chrissy, comme d'habitude. Mé dopi le tan, é Christy. I fé in an nou fé lémisyon. Bientôt, bientôt un an. Ah, d'accord, sinon ça va. La bien fété 14 juillet ? Ben oui, la bien fété, la bien défilé, la bien fé d'artifisié. Donc, pas de problème. Ah, ou mèm ? Ah, ouais, ça va, bien passé, bien passé, bien défilé. Ça va, tu vas défiler tout. Ah. Ousa ou té lé, Saint-Denis ? Mi abit Saint-Denis, moin. Bah oui, voilà, ou té su Saint-Denis. Ouais, su Saint-Denis, la capitale. Ok, oui, mé la capitale. Ou la parti voir défilé Saint-Denis ? Ouais, défilé, fé d'artifis, tout. Ah, ou té la dopi 20 èr oubien 21 kar ? Mi ariv toujour 19h30, toujour 30 minit an avans. Sé bien. Ou la trouv la plas pou garé ? Toujour. Ah, ben sé bien. Sé sa mèm. Kan i sort, kan i sort, na pa de difikilté pou sortir. Ah, ben sa, sé sir, hein. Ah, nou la bien aprésié osi. Nou, anou osi té Saint-Denis laba. Youhou ! Navé Saint-Paul osi, té nikel yèr soir, défilé, hein. Youhou ! Ou la pasé in bon moman ? Ou la pasé in bon moman, kosa i ariv la, la manz la vash fol, koi. Non, mé sa, sé Stéphania, sa, Dani. Ah. Ah la la. Ma pou rogard L'amour dans le pré. L'amour dans le pré ? Mé lamour lé pa loin, non. Non, li vien dan le pré, apré li vien dan le li apré. Ah la la. Ah, ou té di pa sa tout suit bonèr konmsa. Ouais, sinon, sa va, tout lékip lé bien. Ben, nou, sa va, la form, la patat, la banane, le sourir. Tout lé nikel, koi. Voilà. Ou demann pa kisa i lé ? Si, ben, nou koné kisa i lé. Ou koné kisa ? Ah, d'accord. Ben oui, nou koné, nou, notre ami de Saint-Denis, nou koné, nou. Sé Stéphane de Saint-Denis. Ah non, sé Daniel. Té Stéphane, té ? Ah non, sé Daniel. Ah, té Daniel, ou koné pi ? Stéphane, Stéphane, sa. Sé Stéphane, sa, ben. Ben, Stéphane, sa. Roberto. Ah, ou Stéphane, alor. Stéphania Roberto. Sa ki tourn dan le Triomphe de l'amour, la. Hein ? Mi koné pa sa, moin, Dani, mi suiv pa bann zafèr fanm, la, moin. Pardon. Mi plézant, oh là là. Tu me vexes, là. Oh là là, alé, nou yèm zot tout lé fi. Voilà. Tu sais, ça fait un an que on s'est pas vu. Ah bon ? Oui. Eskiz anou, Daniel, hein, nou lété in pé an mod intimité, la. Eh, sé pa Daniel, sé Stéphane. Ou annuiy aou ? An tou ka, L'amour dans le pré, san plis, apré, konmsa, dormi, domin matin, travay. Ah, ben sa, konm nou tous, nou lèv bonèr, nou sa travay pou gingn nout ti morso de pin le min. Kèl èr ou lèv le matin, ou santi ke ou sa travay ? Ah, ben, moin, mi lèv 6 èr tou lé zour, hein. Moin, mi lèv 4 èr, moin, pou travay. 5 èr, mi lé su la rout. Té, ben, mon nana kouraz, sé bien, kontinié konmsa. Konm i di, toush de boi pou ke domin nou gingn loro milion. Oui. É shak foi mi roul su la rout le matin 5 èr, néna fanm, hein. Non, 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 non. Néna fanm 5 èr le matin ? Ah oui, i sort dansé tout. Ah, ben sa, lé sir, hein, ben oui. Ben, ou koné kosa ou fé talèr 22 èr ? Ou pas in lanons rankont, ou di, médam, kan i ariv 5 èr matin, ou lé si la rout. Voilà, lé bon ? Hein, su la rout, dakor. Ok, alor, Daniel, ou kontinié, rès a lékout, ou vé in ti dédikas, in ti mizik, hein ? Ouais, in ti mizik, in ti shanson Hervé Albert. Koman ? Hervé Albert. Alor, hein, Hervé Albert. Té, Dani, té. Hervé Albert. Oui, kèl tit ? Dani. Ben, ke pa, zot i shoizi, zot mèm. Ah, i shoizi nou mèm. Mé bon, ben, nou fé roulé La Rényon, alor. Mé bon. Dakor. Dani, ou vilin manièr mèm, hein ? Ah, mi di aou, vilin manièr, tak lo baro, fou déor. Ben, fou déor. Parske kola son boush. Alé, nou artrouv Daniel. Alé, nou artrouv. Rès bien branshé. Bonne soirée. Alé, bonne soirée. Nou mark tanporèr. Yeah. Alé. Kréol FM, 21 heures. Kréol FM, 21 heures. Bon, voilà. Mèm si lé in ti pé 21 èr é kèlk minit. Oui, 21 èr é 2 minit, voilà, nou mark kan mèm le tanporèr, hein, voilà. An tou ka, n'oublié pa, nou na toujour le son an èsklu, Valeur mon sentiment, la réponse, hein, donc la version féminine, diffusée tranquille, à découvrir donc sur ta radio Kréol FM. Avec aussi Ti Karim, Parti loin de moi, et Benjam, Mon bou. An nouvoté. My bou alor. Té, la. Ton bou de koué ? My bou. Ma moitié alor, si zot i konpran pa. Ou fé ont la planèt. Dézolé, jalou. Benjam, nou ékskiz anou pou Vincent. É na pa ke Benjam, é Karen osi i shant. Voilà. Oui, mé Benjam la fini an interview isi, donk, Bah oui, big up pou li, li osi i rekoné. Li mèm li koné. Li plèr, oui. Té, oh là là. Bon, ben, en tout cas, nou anons pa zot tout de suite du lourd, mais bientôt, peut-être prochainement, on aura quelques petites soirées à venir en vue, hein. Mé relou koté ou la ? Mé koué ? Koué ? In lourd. In lourd, in relou, dakor. Ah. Bah oui, èl i gard son moustash. Oui, sa sé frékan sa, sé lé jenn. Ouais. Banna i lès azot pous la barb. Ouais, remark si sé in fo, ouais. Ah la la. Oh, Magnum. Donk, nou kontinié dan la joi é la bone imèr. Ouais. Eh ben, du coup, tiens. Oui, allez, du coup, quoi, toi ? Du coup, tiens, tiens. Toi, quoi, toi, moi ? Attends, le prochain épisode. Aïe, aïe, aïe. Ah, i komans tout de suite, la ? Bah oui, commence. Commence. Sa, sé lépizod 2, koman sa, 2, vèrsion Time's Up, 3. Ouais, oh, le troisième, quatrième, la. Ta, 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 ta. Oh, Scully, comment vas-tu ? Non, sérieux, ou ? Sérieux, la ? Ça va, ça fait longtemps qu'on n'est pas venu. Bah oui. Ça fait déjà 2 semaines. Bah oui. Ouais, on avait le temps de tuer beaucoup d'aliens. Mais malheureusement, ils sont de retour. Oui. Tu vois pas, il y en a un côté nous en vert, là. Un gros alien vert. Il est vrai en plus. Ouais. Regarde son bouche. Ouais. Regarde son visage. Enfin, si on peut appeler ça de la bouche encore, hein. On le filme. On le filme. Ouais, ses cheveux en mode gazon. Ah que oui. C'est des cheveux en mode gazon. Ah que oui. C'est bon. Il faudrait une tondeuse à gazon, là, hein. Photo dans la boîte. Ouais, là. Alors, Scully, que fais-nous ? Que faisons ? Que fais-nous ? Dépi kozé, li trouv anou. Ah, mon Dieu. Voilà, il nous a lancé le sort de la voix perdue. Alors, que faisons-nous pour cet alien ? Oula, le programme est dur, hein. Scully, dis-moi tout. Le programme est dur. Mayonnaise ? Mayonnaise, peut-être. Ketchup, peut-être un peu de siave, non ? Chargé. Ça, bah, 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 bah. Ah, à ce qui paraît, c'est la crème blanche qu'il faut lancer. Alors, Scully, oui, vas-y, lance la sauce blanche. Voilà. L'alien l'a fondu en masse. L'a fait des mini aliens. Des mini aliens Dolph. Moins de 5 ans. Voilà. Oh mon Dieu, Scully. Oui. Qu'avons-nous fait ? Pulvérise-le. Wouh ! Boum. Regard amoin se gro alien, sa va. Li kour, li kour kat pat an fizé gran boi. Ah, ne manquez pas le prochain épisode. Ah, tout à l'heure. Na dé zorèy la pousé. Dé bèl zorèy. La suite, bientôt. Dans X-Night. Ouais, le Time's Up, tout à l'heure pour le Time's Up. Quoi, c'est fini ? Bah oui, c'est fini. Ben, l'alien a été tué, hein, sa i vé dir. Bah oui. Tout à l'heure, sa fé fusion. Ouais. En plus, l'alien té bien élevé, hein. Ah oui. Hein. Èske ou na dé ti mésaz, 06 92 87 08 88, hein ? Oui, oui, néna, moin la di mèt tabasco. Mèt tabasco ? Ah, la sauce piquante, oui, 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 oui. Tabasco. Uh-huh. Bah, la prochaine fois, peut-être Scully va prendre son tabasco, hein. Ah là là, tout le temps, mé li réfléchi. Pas possible, ça. Néna la di, té, Dany, i gard le triomphe de l'amour, trop cool. Hein. Moi qui cherchais un point commun entre nous, MDR, il peut pas faire un bref. Hein ? Hein ? Il peut pas faire un bref de ce qui est arrivé à Maria aujourd'hui. Ah, ben sa, mi pans ke li va fé le bref sur son compte Tropical Night émission. Qui es-tu, inconnu ? Qui es-tu ? Je ne sais pas qui tu es. Bon, il faut dire que Dany, il est très efféminé, hein. Bah, en même temps, oui. Alors, un petit coucou à Ophélie du côté de Boubouk là-bas. Gard la vi, dopi le tan lémisyon la komansé, moi de septanm lané dèrnièr, le gars i fé rienk koukou tantine, hein. Voilà. Na pa kamarad, koi. Ben, c'est ça, mes camarades. 50 centimes. Un petit coucou à ma chérie du côté de la Saline là-bas. Ah, alors. Ah, ah. Ah, koman sé ke sa, chérie ? Ah, la pa di le nom cette fois. Ben. Ou la pèr, la, ou la pèr. La pèr tronpé, alor. La Chrissy, ou parl pa dan le mikro. Ben, ouais, di timid aswar. Christy. Chrissy. Ouais, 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 kan i di Christy la, ouais, ouais. Chrissy. Poukoi zot monkat ti gars la ? Poukoi nou monkat ti gars la ? Non, nou monkat. Non, nou monkat pa li, nou. Nou monkat pa li, nou. Mé sé li mèm i monkat, li pa li mèm. Kisa ? Ben, ou mèm, Dany. Non. La di la dèrnièr foi, la di konmsa, je suis une femme. Je m'appelle Stéphania. Oh là là, c'était direct, hein. C'est faux. Gars la, ba, Lova i tir mèm foto la. Koi, pi le droi, koi. Non, la pi le droi. Eh, i fé pans amoin in ti koukou. Ah là là. Attends, ah non, un petit coucou à la demoiselle. Un petit coucou. Un petit coucou à la demoiselle ke la pas piyé yèr dan Tagada. Ah bon ? Oh, ouais. Bon, koman sa, la pas piyé ? La photographe de Télé Kréol. Lé vré ? Ouais. La pas piyé ? Ouais. Ah, la pov. Imagine. É té antrinn tir foto, koi ? Ouais, té pou tir foto, ouais. Dan Tagada. Ouais. Ouais. Ah ben, la pas piyé, ou koné pa sa ? Bah oui. Ben, fé Tagada, ou wa koman i pas piyé. Bah oui, pas piyé. Hein ? Mé Lova, koz o mikro. Bah oui, non, antann pa ou. Bah oui. Lé bon ? Bon. Ou lé sir ? Ok, bon. Sé moin la pousé dedan. Ben, de toute façon, les prochaines fêtes du 14 juillet, ben, c'est l'année prochaine, hein. Bah oui, mé non. Non. Non, non. Fo voir si Dany i suiv, oh là là. Ouais. Di amoin tou, chéri, chéri. Ah, ou di ou lé fan, ouais, tout la zourné, ou di ou lé ékout sa. Ouais, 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 ouais. Sé koi di ? Et au fait, un big up pour Ruru, le programmateur tout à l'heure, Aurélie Duport. Aurélie Duport. Monsieur Sototex. Monsieur Sototex. Monsieur Sototex. Mé moin la di, Dani, ou lé bon pou tourn dan film La Cage aux Folles. La Cage aux Folles ? Ou koné koi, Dani ? Sé pa fo. Non. Non, ou koné pa Dani, sé koi La Cage aux Folles ? Nicolas Cage. Bon, bin, i fo anvoy pou li le film, hein. Ouais, ma poin sa su. Bin non, bin, li va ashté le DVD, hein. Oui, oui. Voilà. Alor, Lina, i di, zot fé ri. Ah bon, mèrsi. Sé ki fé ri ? Sé ki fé ri ? Jules Ferry. Jules Ferry. Bin, kontinié a mèt lé domino déor, nou yèm bien. Eh, akoté pa invité laba, nou. Hein ? A la Garden Party. Té, Dani, té. Eh, la, tout bann fan pou ékout aou. Li antann in afèr konmsa. Eh, lé fiy, zot lé vréman fan de sa ? Non, mé parske se gro dégueulasse. Té, Dani, té. Franchement. Ay, ay, ay. Mé sé pou banna pa antandi sa. Ah non, la pa antandi, la, la été, Il y aura le replay de toute façon. Le replay. Sa koup sa. Non, la pa été koup sa, mé koup aou. Ah ouais. Non, le mikro té étinn, voilà. Ah ouais, ouais, bin, mikro té étinn. Ouais. Nou va dir ke sété sa, le mikro té étinn, bin. Sé la. Monté, li yèm son téléfone. In témon. Li pou yèm son téléfone. Bon. Le pov. Bon. Nou va, talèr, nou va pas in mésaz rankont pou. Avèk tout son ti shien. Parske té rézilié avèk son téléfone, sé sho, koi. Alor, lézami, di anou si zot la pas in bon week-end, in bon 14 juillet, di anou kosa zot la fé pou le 14 juillet, zot la parti gard fé d'artifis an fami, tousèl. Dani, la fé fé d'artifis out kaz ? Bin. Oui, ma fé inn mon kaz, pa tro lontan. Ouais. Li donn pa moin. Ah bon ? Ouais. Aimons-nous vivants. Avèk le fon de mèr ? N'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Bin, nou trouv du talan, alor. Lé bon. Lé bon. Ouais. Néna in talan dovan, la. Non, ah, osi, ah, osi, ah, osi. Alé, fé amoin tes talons. Tes talons. Ou shant bien ? Non, moin, mi shant pa. Mont anou tes talons, alé. Alé, tes talons. Té, gard, in bèl talon, li kashèt piès 1 éro dedan. Eh, i fé pans amoin in shanson. Alé, vas-y. Aimons-nous vivants. Non, sé Kafrine, nou san mové. Té. É ou trouv ke li rosanm Kafrine ? Sé in ti parodi, sa. Eh, fodra, ouais. Kan pa nou komans mèt in ti parodi, hein. É dan linstan, li na dé troi ti VDM, nou va voir koman i spas. Ouais, ouais, ouais. Ba oui, voilà. Lova, ou fé pi de travay, hein, koman i fé la, hein ? Ot Chrissy. Chrissy, boush. Mé pou gard shosir, shosir. Hein. Ba, d'ayèr, in ti koukou a Shouzadik. Sa, sé dé shosir, Dani ? Èske ou na in pèr de shosir kèlkepar la ? Oui, tout à fait. Yo. Yo. Eh, li na pa asé de konténèr. Non, dèrnié kou, li la vann tout, èl. I fo li ranpli dot. Voilà. Bin. L'année prochaine. L'année prochaine ? Tata, sé ankor loin, oui. Ah oui, mais l'année prochaine. Fin de l'année, lé prosh. Ba oui, voilà. Mais ça va directement à la source. Bin, la pa mikro, ou antann pa, hein ? Si, la pa. Li antann pa ou ? Si, li antann amoin, non ? La, li antann. Bin, té la. Bin, té la. Ah, ou antann pa klèr ? Ah, ou antann pa moin. Bin, ah la la. Déboush out zorèy, hein. Si tu meurs, je mettrai un noir cajou dans ou. Oui. Un quoi ? C'est quoi ? Dani, si tu meurs, je mettrai un noir cajou dans ou. Dans out sèrkèy ? Un noir cajou. Moin la fé sa la. Ou koné sé koi in noir cajou, Dani ? Èl i di aou non. Ou koné ? Non, je suis en train de texter. Ah bon ? Ou tèks anou mèm, an fèt ? Eh, mé ou koné pa sé koi in noir cajou ? Non, mé... Ah ouais, pa tro koté moin. Di amoin in ti kou sé koi in noir cajou, hein ? Sé koné la. Hein ? Ouais, sé in désin animé. Oui, dessin animé. Noir cajou, sé in désin animé, di aou. N'a rien à voir. Cajou, mé mèm ke sa, in cajou désin animé i égzis pa, hein. Ah la la. Bon, sa ti koné sé koi in noir cajou ? Éklèr in kou la lantèrn de Dani avèk nout alien a koté nou, hein. Alors, Ophélie la demandé c'est quoi le parodie de Kafrine nou san mové. Ah. Kafrine nou san mové. C'est une vieille parodie. Té, mi koné rienk sa mèm. Kafrine i san mové. É Dani, mon pié la pay. Non, c'est autre chose. En fait, c'était un mélange, mais voilà, c'était un délire. Bientôt, nora d'ot délir la, inkièt pa. Mardi prochain, nou va difizé, hein. Bientôt, nora le délir Bernardo. Ah, mon Dieu. Bernardo. Bin, bientôt, ma fé mont azot ti vidéo. Ah, oh, sa ma vu. Voilà. La fé d'ot, la fé dé zot. Sérieux ? Ouais. Spécial Coupe du Monde, apparemment. Sur YouTube. Nou la partazé sur Tropical Night émission sur page Boubouk. Nou invit azot. Sé déza sur YouTube ? Oui, lé déza sur YouTube, donk nou va partaz sur la paz Tropical Night Émission, zot poura dékouvrir notre ami Bernardo avec ses folies de la crise. La crise. Va-t'en, la crise, dégage. É, kosa i ariv la lièn la, koté moin la ? Apèl in kou Skelly la. Skelly. Je sais pas, on dirait il est fasciné par le téléphone, hein. Èl i souvien pa téléfone la, nou, hein. In bon ti iPhone an plis, trankil. Ah, fine mèt son bav, oh là là. Kaka bèk, bèk, kaka bèk, bèk. Ou ot shoz, mé koman sé fé avèk ? Ah, ke oui. Ah, Denis. Ah, ke oui, ah, ke oui. Un petit coucou à Marion du côté de Saint-Jo, là-bas. Ah bon, Saint-Joseph Blanchet dans la place ? Ouais, Saint-Jo. Saint-Jo. Ah, Blanchet. Ousa moun douvou ? Doulouvi, douli. Hein ? Do you speak English, vous ? Ayo, bonhomme. Ayo, bonhomme. Mo pé konprann toi. In ti koukou à nos amis métropolitains ki la parti an vakans. É morisien. É morisien. Métropolitain, banna la di anou konmsa, kan zot sava an vakans, zot i ékout anou sur le net. Zot na intéré. Mo di, ben oui, www.radiocréolefm.fr. Point re. N'est-ce pas ? C'est pas ça ? C'est bon, ça même ? La ligne communique. Ouais, la ligne communique en mode lapin. Également, mais té resanm plis in koshon d'Inde, mé bon, ma ézité, ouais. É Dani, sa va ? Eh, la ferme en folie, c'est le matin, 7h30, hein. Non, mé mi kominik avèk la lièn. Ah, d'accord. Ben voilà. Ouais, ben, la lièn, emmène à l'autre case, s'il te plaît. É la lièn lé in pé gay osi sur les bords, apparemment. Ouais. Lé in pé gay. Ben, li dékouv tout lé fasèt du monde de la Terre. Enfin, je sais pas. Ah ouais, hein. Kosa, la anvoy o kaka. Eh ben, la lièn, kosa i ariv aou, té ? Le gars té oblizé vid in kou. Tèlman ranpli de rir ke té oblizé alé toilèt, koi, on di. Ah là là, fèt. Anou, nou di konm nou di, nou lé la pou aprésié, pou déliré. Tèks anou 06 92 87 08 88. Jusqu'à 23 heures, nou aprésié ansanm dans la joie et la bonne humeur. N'est-ce pas, Lova ? Dans la joie et la bonne humeur ? Oui. Oui ? Oui. Ou té pa sir, on dirait. Lé sir ? Oui. Vas-y, Lova. Non, non, oui. Chrissy, ah, ou lé bon, sa va ? Oui. Joie, bonne humeur, Dani, ou lé bon ? Patate. Ah, jamais goûté. Dani, sa mèm, lé bon. Ah. Ou vé gout aou mèm ? Té koman ? É vien zamé gout ali. Sa, chien néné. Té bèl la, la. É ton ka lé grav. Alé ziska bavan doushé la. Li trap in papié toilèt, li pas in ti kou desou, li di. Ah, na in ot mésaz de l'inconnu. Ouais. Ayo, dimoun, Dani ou lé koshon. Ah. Fé sa à l'antenne, vré aprann viv. Vien fé aprann amoin viv. Ouh là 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 là. C'est quoi ? Je dirais pas, mais bon, j'aurais envie de dire. Quoi donc ? É moun vivan. Voilà. N'attends donc pas que l'amour nous trouve du talent. Ou koné sa, lé dopi tan pti sa, si ou gingn pa drès in pié koko la, ben, le pié koko i sort tort, hein. Eh, parèy, li la anvi, li la, hein. Hein ? Sa la anvi, ah, oubien la yèn ? Hein ? Èske ou la anvi ? Dé vivan. Èske ou i èm ? Eh, s'il vous plaît. Eh ben alors. Oh là là, mi koné demoun i èm bégné, mé kan mèm, à ce point, i èm lèsh azot pou oir si zot lé san bon, eskiz amoin, mé... Apré, i shanj de shanson. Bon, an tou ka, nou té pa la mardi dernié, mé félisitasion à tout nos bacheliers, bachelières, hein. Voilà. Ah ben, regard la tèt dé troi, fé... Ben, banna i sort dan le strès. Té, Lova, ou lé sovaz, té. Non, pa sa, avan. Lavé mon... Ah bon, dakor. Ouais, ou fé pèr amoin, té. Oh là là. Ah, osi, la. Mé non, pa èl. Hein, pa li. Ou li, mi konpran pa sé ki. On diré Neymar. Sé... Sé bon, mé arèt, lé bon, lé bon, lé bon. Lova, koushé. Sort.com. Sort.com. Sa mèm konm ou di sa, sa. Tu sors, tu ressors, tu vas prendre l'air. Voilà, .com, .re. Point fr si ou vé osi. Alor donk, nou parl donk du 14 juillet. Èske zot la pas in bo défilé, in bo moman, zot la bien aprésié la plaz ? Koman i spas lé vakans, lé débu de vakans ? 06 92 87 08 88. Coucou là, notre Miss Réunion 2014. Jeudi, mercredi. Hein ? Mercredi, Ingrid. Oui, oui, mercredi, Ingrid. An plis, na le logo de Télé Kréol dèrièr, sa. Ouais, mé son tèt, i fé in pé la mas dési, mé Kréol FM. I voi in bout. Ékout Tawar. Voilà. Donk, nou kontinié bien, de la joie et la bonne humeur. Ton tèt, ton tèt, Joli, hein, notre Miss Réunion. C'est une Saint-Pauloise, attention. Oh, oshi, atansion. Oh là là, non, sé pa mèm katégori. Oh mon Dieu. Ah, sé èl la rèn de l'entre-deux, sé zoli. Voilà. Ah oui, sé la rèn de l'entre-deux. Té, kosa i ariv aou la, Liane, la ? Sort koté moin, kanmèm, in, bon. Lé éksité, li, la. Rodolphe. Na dé, troi kamarad aou laba, la, Liane. Alé voir. C'est le flash info. Voilà. Chuté, la Liane. Oh là là. Pou di ninport koté, la, la. É Lova i suiv mèm. Le kamarad pou. Sé le méshan. Èl lé an vèr konm ou mèm, la, Liane. Mé oui, èm. Bon. Talèr nora Aliéna avèk Aliénus, sa. Oubli pa. Lé konpèr du mardi soir. Bon. Bien parlon, bien parlon pé, bien parlon ta. Nou fé in poz mizikal. Non, atann. Atann, in mésaz pou mi vien apprendre à où vivre un coco dur, il juste casse. Ouh là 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 là, madame ou monsieur, mi koné pa. Sa, mi koné kisa i lé, sa. J'ai du mal à traduire. Ah ben, reli in kou la, Dani, si ou koné sé ki. J'ai du mal à traduire. La Liane, ou pé dékodé ? Na rienk la Liane ki koz konmsa. Bon. La Liane, tu peux décoder ? La Liane, non, non. C'est écrit, mi vien à, plus loin, prendre. Mi vien aprann aou le savoir-vivre. À où vivre un coco dur. In koko dir konm ou. Il juste casse ses deux noix coco. Il suffit juste casser deux noix de coco. Ouh là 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 là. Nou sava koté standard. Allons, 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 bonsoir. Bonsoir. Sé mésyé Calix. Koman ? Allô ? Allô ? Sé Antoine de Saint-André. Antoine de Saint-André ? Oui. Koman sa va bien ? Du koté de l'Est ? Bien. Hein ? Bien. Sa va bien ? Trankil ? Trankil. La form, la patat, la banane ? Néna in ti ransèyman, mi demann aou. Alé, demann amoin. Sé ki sa, lo morso, sa ki di, mon patron lé énèrvé. Mon patron lé énèrvé ? Ouais. Sa, lété pa lontan, nouvoté shé nou mèm, sa, non ? Sé pa in shanson, sa, sé la vérité. Oui. Si, si, néna in truk i shant dési la, le patron, énèrvé. Oui, oui, mi koné, mi oi lékèl ou di la, mé mi koné pi le nom d'artis. Mi koné, mi koné Yes Patron, mé mi demann aou. Hein. Bin, inkièt pa, mi va éséy tap dan la baz, mon patron. Dakor. Mé parske nou va rotrouv le tit kanmèm. Si la, bin oui, si la, an kolèr, oui. Ah, dakor. Li, si li fé rien, sé li mèm. Dakor. Mé éséy pas sa pou ou, alor. Dakor, patron, mèrsi. Lé bon. Bonne soirée, mi ékout azot tou lé soir. Lé bon, inkièt pa, oui, ékout anou. Oh, c'est gentil. Mèrsi aou. Mèrsi. Alé, Antoine de Saint-André. Bonne soirée. Mèrsi. Rès branshé. Alé. Mèrsi. Mèrsi. Ah la la, nou kontinié donk Saint-André dan l'Est laba, bien branshé, Sable-Noir, Sainte-Suzanne é Sainte-Marie, nou sava le Nord osi. Wouhou ! Wouhou ! Ah, fo mi arèt vréman. Wouhou ! Non, la sé wouhou, sé pa youhou. Parèy. Ah ah ! Sé parèy. Ah ke oui, Lova, ah ke oui. Ah ke oui, Lova, ah ke oui. Nou fé in poz mizikal é... Ah ke Dani, oui. Oui. Ah ke oui, Dani. Nou rovien avèk lé blag téléfonik apré. Ah ke oui. Ouais. Na rien a fout. Ah ke bon. Ok. Ah ke koukou, Dani. Mais personne n'en a rien à foutre de toi. Tiens, mardi proshin, nou va fé in émision spésial blag téléfonik. Ah ke Dani. Ouais, pa bezoin nou vien, alor. Si, justement, néna la voi de Vincent dedan. Oh mon Dieu. Ankor mon voi ? Non, mé sa, sé lé blag ke nou, ma fé dopi. Ah oui, oui. É konm nora Angel ki sera la osi, donk, voilà, ma vi pèrd zis avèk sa voi. Dakor. Voilà, ah oui, nou va dékouvèr in ti pé le... Le poto roz. Le poto roz. Le poto blan. Ok. Larg le ti bon, ti poz mizikal. É le poto vèr zis a koté. Ouais, le poto la liane, sa. Ah oui, i rosanm, hein. Bin oui, ou voi pa. Ouais, son shové fil zarényé. Nou sava. Mé bon, bon, nou ka Dorian Chéri Chéri spésialman. Chéri Chéri. Spésialman pou Chrissy. Spésialman pou tout lé fiy. Donk, Lova, Chrissy dan le studio. Spésialman pou ma chéri. Mé sé ki ton chéri ? Bèz out nénène. Té, arèt, té. Oté, aou Dani, ou sa gèt, ou sa gèt kout bin, mon Dieu. La Saline, du koté de la Saline, èl, ouais, mé la Saline lé pa pti. Koi, out chéri i apèl la Saline ? Voilà, exactement. Èl la di pa son prénom. Sé bien. Bon, bin, bonsoir la Saline. Voilà. Ah, i antann pa, ou ? I antann pa, ou, i antann pa. Ah oui, sé sa, dopi talèr. Out mikro lé... Ah, la oui, la oui, la oui. Oui, sété alimé bien. Ah la la, Chrissy, hein. Lé alimé. La Saline. Bon, bin, bonsoir la chérie de Dani, hein, la Saline. Voilà, la Saline. Las pa tro, sa. Bonsoir, Léo de Saint-Paul. Las pa tro la line. É osi, bon, bref. In ti koukou a moin mèm. A toi mèm ? Mé a toi mèm, on s'en fout. Toi, on s'en fout, toi, voilà. In ti koukou a Patrick. Ah. Waouh, waouh, sé bo. Feu d'artifice en direct. Sur Télé Kréol, bien évidemment. Non, mé sé Ouh, sa pa isi, sa ? Imazine ke sé su Télé Kréol, mèrsi. Non, mé rogard koman la priz de vi lé. Ouais. Sa i doi èt dan... Sé pa isi, sa. Ah non, sa i doi èt Étazini, hein. Ben, oubien an Frans, hein, voilà. Bon, bref, alor la mizik, la... Mé bon, la mizik. Ou alor sé isi, hein, nou koné pa. Eh bien, ben, avèk Fé Roulé, La Réunion, Gangsta Tune, mé mon patron, hein, mon patron. Oui, inkièt pa, mon patron i ariv. Lé bon, ouais. Ouais, i ariv, la. Lé bon. Lé bon. É nou revien zis apré pou lé blag téléfonik. C'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live.